Kastoy kakabsat iti style me no paanod kami dito karyan dito ayan may tangamin dito karyan dito ayan may basit dito nga karayan pero adu iti lamos na naduma-duma nga klase iti lamos dati nga gutong wenno dito nga tipang ayan ti patpato ayan ti dadakkel nga igat dito no adda iti agbaniit nga pang igat ken kuribot iti ti pagalalaan da iti dadakkel nga igat nga kunada. Dito yung matalaan na dito inikat minat na kasigay numero 7:30 tilapia ken karpa kurilaw ikami palang iti batuon na nga patbatong mabatit nga slatangan saka tapno kastaket danunan na ijay ayan iti kababaan nga pasat iti danon dito tapno kastaket dagitay lamos nga adda jakim babangan na laing isu iti alaan na pay manipod iti ngato ken iti baba kakabsat kastat style mi dito at siputan nyo nga nalang kakabsat kinigayam mga ka-viewers no kasano iti panagalami iti lamos dito kitaan nyo kakabsat iti original nga kalkalap kat orin makulkul iti sige dahil ka mo dalagta nga ukasan no anya tayo yan dahil kulkul na kitaan nyo kakabsat kitaan nyo bugyawon mo na kitay lamos dito na abay iti batbataw tapno kas takot kwa rumwarda ka na kitay rukay kasto iti style na kakabsat bugya-bugyawam nga bulabugan ka nagijay ayan ti kuweba da dita babae ti batbataw tapno kas taket tumaray da agsurong dan tong mapandin ti pakat na may sawud-sawud da dyan kakabsat kinigayay kasto iti style pa nagkalap ni dito simple lang oh damay siya at damanin oh nain karabawod da oh karpa na giti kakabsat kinigayam malalamin oh kurilaw dati kung kunada nga kurilaw pan nabatukan ti kapsat ka nairangay parinod damala na golden di ba ba nairangat kami kakabsat pang 4 na metro lang siguro dita amoy na iti kakabsat ko kakabsat ka talaga bumabatok na ko iti danog kuribot talaga napaot ti batok na dita nabak naunag kuribot nakaan damanin glory to God hallelujah grabe may isa lang nga white iti kakabsat kinigayam oo tabagamit ti pilapia na rin malay kanay tilapia ti makakapsat kanina yan ang hunay nga dadaktil ti tilapia yan nakaba kakapsat ti tilapia ito ang hunay nga dadaktil kurilaw manen mga kaibigan kataba na tatado kita tilapia kan kurilaw damanin mga kaibigan praise the Lord so kastoy kakabsat iti kaado iti lamos ito yan may babasit lang ang karyan na gito kakabsat ngamin disiplina di tao dito kakabsat awan iti agdisis kunada awan iti agagas awan iti kumay iti kunadang patibong iti sila aguli nga napigsa awan ti kasjay kakabsat ito bawal may kakabsat karpa nagiti nataba ito nagiti kakabsat iti naalamit at nga dua nga pakat kakabsat kami pinaypapati at ita tikas tingal daw medyo adada ti kagutungan nagiti kami nga lamas so ito na malmalawm di nga pakikitaan tayo no kasano iti kado iti mala. So thank you very much katagayamin namin kakabsat, ka-viewers, mga ka-sisters, ka-brothers. So dito dagiti pag-ayam yo nga mangi pagpabuya kada kayo kadagiti panagkalap, panagpuman, kaya nastamutan kadagiti na dumaduma pa nga klase iti panagbiag dito ay Isabela, nagragsak ti Isabela, nagadu iti pagkakitaan. So thank you very much mga ka-viewers, ka-sisters, ka-brothers, kadagiti adda kadagiti adayo nga lugar manipod iti USA. Kaya aminin dita. So
So God bless us all, Luzon, Visayas, in Mindanao. Thank you very much.